күндікірәтшілер бұжы Кускай бейлі Максим Кирович Амоса фатынан Құтғылулыңе Федеральный университеттен бәтінлетін бұға фирға сағалыр. Бұ сыл наука уна технология сыла. Манан сеттерен бейге бұ Құтғылулыңе Федеральный университетке келен ғылжытты тұрабыд. Амастан бейге бұ университет жы Кускай Куракка тоқ өңені оңырбұтын бейге білекпіт, етенне история бұғын сәкетін әйяқа кәпсекпіт. Меха манна көмілі хүйоға Максим Киревич Амосов атынан Құтғылулыңе Федеральный университет исторический факультет доцена, история наукатын кандидата Айтал Яковлев үтеу күннен. Дарова. Дәрім бағасында историеттен ағалыққа кәпсен ағала. Университет историеттен де. Эбітар наукаттен де. Университет. Университет бұл ағана ұлықтымыта 1936 ғалық ұлықтымыта. Бұл история дерің историялақ, университет историята дерің историялақ. Тәңінен көрді құны бұл Хақай Республикатың ғысударсына бұл әйелді. Оның көті тәңге қайдыр университет. Ұлық әпекілі едесе дескет ұлықтың ұлыққа. Тоғы дейіқіне бұл историялан көрді құны сүрбесілердіға Бастықы ғылағыруға бігі әді республикаға тұқтен тұрыр. Бұл бігі дөйтігір тұқ ресурста, минераліне нұғманы промышының сайдарығыр тұқ күқтағы, тұқ наданы ден бұпрос тұлған күннәғі тұқы тұрыр. Олық етік кәдеққа. Онтон, оның әрген көп біттері қолы бұр кадров. Кадрдар ұқтыр, олар специалистер, тұқтыр ұқтыр, оны басығы задача тұқтен тұрыр. Бұл хақа нұруттарын, хақа ергер олары нұруттары, хақалары үйреққа, сұхыреққа дейін 1936 ғалаққа тұқ Якутский пединститут ағылыр. Оны үшіталары үйретелілер, бастығынан тұқ, бастығынан ғылды бұд подразделениелер факультеттер дейін математика пединститут, оны историко-филологический дейін ағылыр. Народ историятын, культуратын, инеке кескелін үйретін, чинчен, бәйекардыдыр үйретін бараннар. Бұл как раз отутыслардаққа комплексный экспедиция болар мана Ағағарегер, бәс отутыслардаққа. Как раз бұл геологиске түнен, онны қолғыр бұл бігі гуманитарны түнетін ұлдан көрдіқына культураны, ғақатылын, онны чинчен керен баралар. Онны бігі университет пыт, институт әмелінің үлелер. Дөнінің жүгізгі көріп тұқ политическі, экономическі, социалі тұқ центр кейін бұл баққа научынай, оны образовательный центр болын тақын келер мәндай. Туын статуға, качысына түнен ұлан көрді құны оқ тағыма үлден тақыр. Тоғын қолы бұр революция дүне еңіне, бұл гражданскі херенгене ұлан көрді құны университет соқ, жүгізгі көріп университет. Гимназия бар, алын тұқ үйректе қада. Гимназия, бұрысты сқолылар. Ол дүйден ағай яқыптар болды. Үйрақтан жүндер ғақай ерігер. Оныңтың бұл тұтысылардағы университет үйлен керім өтерде үлдігі үйрақтан жүндер. Бастан пединститут үйлдерге жүндер бастықынан тұқтылдар. Бастығы күліне, бастығы ұлықтақ үлдігі үйрақтақ қадырды жүндер тақан керім бұралды. Оныңтың өсі үкі стағыма университет ғайдығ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 ы профиль кәнген, аңардас үшіталары, аңардас ол филологтар, историктары, математиктары, үйрепеққа именно бұл ғақайрегер, промышыны сайдарығар, науқы ғайдарығар ден, бұл нұрғыт бәйті бәйтін үйретерге, чинчейрегер ден, ұлқан университет тақ өзгір, оңғылдар. Бұл хүйбе үс августқа, түгінші тағыл сүйбе оңғылды аллаққа. Оны тағыңма үлден бұл Сибирде қада, Дальний Восток үлдігер ғылы ғыруға кең болар. Именно бұл республикаға аңар күрдіта, аңар күрдіта ғырдылы бейдігер маңын өрімет специальнағы ұлбыт үлдігі өріқтағы инженердір, промышыны, скүлілер жүнінер культураны бұл өсі жөдік чинчерге научны методтара күйірін бұл университет статуға сөлдір. Қолғыр болдағына бұл біліңіне ғақайрын элитеті, ұлысқы болдын, қырын әлеккі болдын, қораққы, жүкізгі қораттуға элитеті, национал элитеті барыта Якутский государственный университет үксі. Ол көстейті тұрыр бұл бастығынан университет туға. Туғы ғымытай бұл ғақайрын ойынна қораққа жүкізгі кеден. Ол болдағына бұл бігіні үйретер ұчыталар,
как раз был Якутский государственный университет, Туха, Юриндер, был университет Юриндер был. Он тогда там, и китинчи вонсл там, Якутский государственный университет, Тухтем был, Северо-Восточный федеральный университет. Холбур был, она, короче, энергетика, это карта России, Карагон. Он был федеральный округ, Россия блин федеральный округ тарнан арсанулар да. Он на ланкар дохуна, хам интересный день был бигеха Дальнего Востока Сибирьге, и ки федеральный университет бар. Бигеса сетер бут доктор бут ДВФУ Дальнего Восточный федеральный университет Владивостока, он на Северо-Восточный федеральный университет бубиге Чукскинге. Холор була бу ланкар дохуна ту бар хоту Арктика дитахтарина СВФУ. Омуктары коренной малышные народы верит агентин был лагана, хотя бы Москва та никогда брать не сил фудин тур бастикна. Он там Владивостоком был лагана, да фун бегисать тербит азиатско-тихоокеанский регион, динкар холор карар. Он имен только и духа надо, то ли хана лагруга блинги только федеральный университет какие бедоглор, бакалавриат кюрени какие бедоглор, магистратура кюрени роглор тух мировых масштабах. Минимум российский уровень это тахтар, тахаллар, граннар, инхуриллар, холовур, он был именно студентом Хайдаллар, Гархолу, Хахаллар. Джукускенга университет, Тугадин, Хахахахиритен, Бараттен, Кредирвиллертен, Хагалан, участок Тартан, Хагалан, Лускинертен, Хагалан, Таллудоллар, Бараман, Киренер, российский уровень это тахаллар, холовур, Бараттер, стартовая площадка. Именно национальная элита, тухтур. Холобу. Вот тут слардаха, мастерна национальный ити ханада ден, вирахтах. Гурхуллах руктах, он там был бублинге, мне нужно жила горуга университетка Лори Бахатур. Холор он нук. Айтал, сюда чудо кепсявикера, яха махтал. А кюнек раз сэр, бигини кэта бирга болон, бигиге сэ, яха кардарёх пыт, бу, хотуглулинге федеральный университетка бар, кылгастык лабораторияны. Ачарам наука онна инновация департаментин директора филология наукатын кандидата Нинель Малышева бүгүн биги бири бизгер кыттынылар үтөкүнүн. Үтөкүнүн. Баасы кепсе канны кирен турабыт. Атан биги бүгүн графеновый нанотехнология лаборатория кирен турабыт. Бул лаборатория кытынча тан он он салака биги университет бут федеральный статус улар гартерилди бите. Бу лаборатория кайсыкта тобиги университет бут наука кетигер бир сүрүн тагастак кайсыктан болар ол курдук бу лабораторияга эдер үчүн айдырылган лилер кандидатская докторская диссертацияларын толорлор онуттан арас тагынак инновационный технологический үлөлөрү оңорлор деп билете ханада. Бу акылбар аппарат ден токтен барда бар мана бул кастык билендерин ду. Ото бу аппарат тунан мен абар то специалист бүтүн билинерер ардык боло дегенибин то опсайнан бу наука өтүнө тереби болакка бары биле бүк кудду кетенче хүрбө бир сыл биги дойду бут дүнө наука уна технология гылынан билдерилбите онтон биги университет бутыгар бу эдер чинчечилери билемнехин бир университет наука кайыскатыгар тогоосто кайыска болан биги университет бут ректору Анатолий Николаевич Николаев баарытынан кетенче хүрбө бир сыл биги университет бутыгар эдер чинчечила болбута. Сеп Олигентон бу кайыскага билен туран биги үдө кулахан болгомтон урабыт. Того дейтакка бу бары биле бир куддук Россия деген 2010-жылга сылтан наука деген национальный проект үлөлүш. Бу наука национальный проектин бир сүрөн кайыската эми 2010-жылга дери Россия деген эдер учёныйдар аксаннара бу наука кетигер үлөлүш жан уфсак саныттан бион бирантын улган болуктак ден. Онун сеттеримит колобур биги университет бутыгар эми арас тагынах научный проекттер бытыгар, лабораториялар бытыгар, холовур эдер чинчечилер каянда бар болуктактар ден оннук биле тогоостак политиканы уна кайысканы ылнаммыт.
оннук үлэнеттон ирдибит халаатчылартан уннаттан оннук үлэ барарагар эми хүддах элбэх тренери үтэвт. Ата жакшыда аны буна окуну технология хылынан ол селбек үлэлер барбыттарын биһиги хана абдыгар элбэхте биһиги кепсен турабыт саңа күндө бириге арас бирилер кеди. Онтон өрө тардан каннын ордукен этергалы биһире биккини уннаттан жон херге биһирете дианыгыны тустана. Аха, сеп. Отон бары билер бик курдук биһиги Хотугулу Леңи федеральный университет пыт Дальний Востока даганы уннаттан Россия Хотугулу Леңи территориядагы мен ханырбынан даганы бу учонайдар бут үлелерин таамынан да көрдөккө биги университет бут бу территорияга бир сүрүн научный центр болар. Кайыскаттын атерев болакка билен турантон бары кайыскага хүддак күстак научный коллективтер дабаалар, научный проекттер дабаалар. Олерен бу келиңи кемге Россия дүнен ытылар политиканы атерев болакка билген наука или коммерциализациялық тақтен. Өйді біл бар болла, олы өдір науқа қатчаң ұрықтақ, қатчағылықтақ, онытын науқаға оңғылар технологиялар, саңа технологиялар де, қолабыр бұл олық арас қайысқатығар, олық біл әйгелергер, олыққа керенлер, ол әйге қолабыр үлетін қамнағын, предприятиялар, производительностарын үлді Хеп онан хеттерен этихпен багарабын бу быйылгы жылга Биги Республика вот хүддә кылган конкурсы кыен турар. Ол ветер научно-образовательный центр мирового уровня Север ден конкурсы кай бупт. Бу конкурска билен туран Биги Республика вот бир сүрүн кытачынан китбите, аны таганан территория вотын улатынарар сылтан соруктан Биги бу хесетёлорор регионнар бутын Олавитер Магаданы, Камчатканы, Чукотканы, Сахалины барларын ыңран колбан тураммыт бу центр терилинне Олавитер бу центр бир хүрүн сала сарогаден наука университет оны бизнес колбагыннар регион бу социально-экономический хайдытыгар тухалах научный проекттары, технологический проекттары олоқ келлеренлер, тон наука онатын олоқ жагыттын сайнарық тақтар онна жон олоғын тупсарық тақтар ден болар. Жокускере бул бакка хахарын опсайнан регион. Аха, хахарере бул бакка бу Россия Хотугулу Леңи территориятын эгер ытылыкта гөле ден болар. Анда нигине эсе канды көлөлөр болу туралары колора бу сылтымыктан ярдылы бетер эсе тоқ булан бары. Отон наука тинентер болу кади колор Биги университет быйыл сайын хүддә кылган конкурска кыттыгыр. Ол бетер Биги тарихчы бит Россия Федерациясы наукатын онна юраган министерствада быйыл Россия үддүгөрөктөрүн терилтелерге конкурс тарибите. Ну, человек программа развития дем болар, олавтер университеттар, и кто иначе хурбет ют сылгадери сайдыхтах программалара, бу программага то биги кыттахыджабыт, олавтер бу программага этилерин курдук, биги университет бут хурбет ют сылгадери, бу Россия Хотугулу Леңи түгер болбакка, офсенан Россия хигер онатын научный коллективтар бут, наукавыт результаттара, түмүктере, андай дутамгар тақсықтақтар ден, бәвітігер хүдді олақан, ну, человек така масштабна, амбициознай сыл сарук олнан хаджавыт. Билен туран манна холовур бигини атын регионартан, атын субъекттартан көрдөрөр уратлар быт, өрө тарыхтарын сөп, ола ветер биги тылбыт культура быт, да, бу аяқ саннақ народтар тыллара культуралара, биги биле идбет тоң мутта, ола ветер биги климат быт, биги холовур офсынан территория быт, экосистема быт, булыргы палия материаллар быт, ити барыта бигини бу андай дутамгар таһарын сөптөк биги уратыбыт, онотто биги байбып болар, бигити кайыскаларга түддө кылган болгомтобутун урабыт, онотон бу конкурс кайылар түгенигер холобор ити кайыскаларга сыгыран саңа механа бар саңа научный лабораториялар, саңа научный центрдар бар болан болуктарын сөп, онотон ити кайыскага ана менен биги эдер кадрдар бытын, студенттер бытын, аспиранттар бытын, университет эрегинен болбакка холобор Россия даганы андайду тамыгар тақсар научный центрдарга ана менен эдеттен билемнир үлөнүктүктакпыт. Антон, бу жылдан сеттерин колбора технический катчы гүнүттүгөр төгө эдергелди мандык өйөбүл бар боллай. Эти тугунан баалсы даган.
Вот этот технический качи день бу билен туран эми ага эми лаборатория. Ага. Вот он бу эти нот север день эпитемди холовор эти программа гинен быйыл эми биги терияч бит Российская Федерация наука он министерство наука он юрака министерства тенка голенен бу центр дары кай бут субъектор икер дыларгар эдер лаборатория эдер чинчайчилер лаборатория ларын тарии диен конкурс ытылдыбыта беги университеттен анан менен бу конкурска офсая кет лабораторияны ыппыт түмүкпүт бу келер наделага биллектех ол бетер өскөтүн бу конкурсу ахар түгөнмитигер беги колобор бу агыяк саанак народтор тылларын онна культураларын карыстыр цифровизациянын карыстыр сылак сурктак лабораториялансып аны таханан бу мат моделирование динамикдах күстэх кайсалакпут би университеттегер ите кайыска эме бу эдер үчүн айдар истергер эменник лаборатория терилиенсеп климатология кайыскатыгар саңа материаллар кайыскаларгар терилиенсеп онутун ону таханан беги колобор быйылгы сетихибиттен ике тыгынча сүйрбахыл бүтүтүгер беги научный коллектив бут тылы онна культураны карыстаганга Ленора Гренобль ден Америкаттан ыңрылыбыт профессор Салалталах мегагрант конкурсы гаркай бүппыт. Бу конкурс ихинен бир хүрін ирде билінен болар әте андайду тамнақ лабораторияны етерии. Ол ихин бұйыл бұ сыл бесігін сағылыны тігар онлық тамнақ лаборатория етерілі біте, бі университет бұтығар. Сөп бұ лаборатория бұллана тұн сылын сүрін сылы саруға дейін біліңі кемінген қолы бұрда, анығы глобализация кемігер бұ промышленні сайдыыта, ты әсері қолы бұр қорат тағымын ұлығытығар, онна келі қолы бұр омықтар әлбәхінлерігер, әлбәхінлеріттен сылтан тылға онна культураға барар олар ийіні, мониторинан, үйреттен, онатон салгы бұтыл онна культура қайдақ сайдын сөптөк біле тоқ сөбелер, рекомендацияларын ғолық тақтар. Ол қайысқаға қолуыр лаборатория тәрілі біте. Бұл лаборатория бұт бастық экспедицияда. Анабыр ұлғығар бар бұта, мен қолуыр тұз пәем едебінен филолог, то лингвист болам мүнеме бұл лабораторияға күттіғавын. То атыпжағайын хүрбебес күніттен атыпжағайын отут бир күнігер дері бігі коллектив Ленора Гренобль күттілах, анабырға барамыд, үрін қаяуыны сасқалақ нәлектері көрілілі әбіппіт. Қолабыр бары білер бүк ұддық үрін қая нәлегі бұ далғанлар оларыр нәлектері болар. Бұ Россияға, Россия үдінен қолабыр хобыс соғытақ нәлек, нучалы така компактного проживания далғанов тем болар болады. Сөп олар кенер қолабыр тұлларын біліңе туын. Билинге ситуация тынди кайптан учулай така халгы кайдах бутылларын карстыктырын септе хутан үлелери ытабыт жону кутал табыт онотон онан хеттерен тяхпен багарабын итинник сылак сороктах экспедициялар быйыл быйылгыттан агалан 2 тынчы хүтбө сылга дери хүддах албахтык болуктахтар аманна биги нелене бүтө дөннада колобур төннөн кинилер биги учунайдар бүтін күтті ағастық кәпсетелеріттен, түхі толыру интермацияны берелеріттен, қолауыр бігі проект бұд үләттін сыйлы соруға білі толырулар туға сүріне кемлеттен тұлықтақ дейін. Әп олген бары күйі түмәммет қолауыр тұлбұд культура бұд сайдарын тұғығар, біргілі әкәдеммін қолауыр түгенен тұғанамын ыңырықпын бағарамын. Жақсы дағаны ұлыс әлбәқ үлі бар бұд, білігін дағаны бара тұрар дейқына да болар, бұд жүкізге кәрі болу баққа дөйді бұдығар бәғіт өңе ғытын, оны қылақтың келдері тұрар ғытығар. Әсті дағаны бігі сетігіне бағара бұд. Күнді көрәшілер, білген бігі бұл Қатығылу Ленген Федеральный университет радиофизика, онына электронны система кафедратын научына үлі әйтігер дейе бі
Максим Кирович Амосов атынан Кутугулулинге федеральный университет бу радиофизика онна электронный система кафедрата научной улайты Захар Евсеев бүгін бу лаборатория туынан кепсияға үтө күннен. Қанды кәлін тұрғыз? Дыра боларым, күнді көрешілер дыра боларым. Ата бігей білген бу графенна венан технологии ден физико-технический институт лаборатория тәр кәлін тұрғыз. Бігейман науылағына наноматериалларының офсынан директан өттек қайып, бастатын тұрын графен. Он атында наноматериалларын директан өт, үйіндірі бейт, он тұқ ата чиншен көрі бейт офсынан физика түнен. Графен ден түгіл? Антон... Барыстой тұлын әттіқтен? То бросает ли на это графен ден алза графит, халоры те харандастер говорим, где куда графит, только нам брен туга энергетерас слой дека. Бирера атом катиттех, оно бир атом эрекатиттех, ол ман на клиску дуга лахпатна, он тук под графен ден атнер. Графит ден толтан так карди куда, антон он уже кнан атон материал ларангорок хеп, он тук таргар халорол тимир бир атомный слой нордахана ол ферен ден болар халор бросте железо по английски по латински ферум ден халор антон кремний була на силикон силицин индию кодук ол графит там була на графен тахсыр а тен туз бен туга мен орбутунду бааста ол тухна кепсиген ата Миновсанан научная тема была на электронный текстиль ден, блин, на директор Нагдион. Электронный текстиль на основе оксида графена. Товсанан электронный текстиль ден обычный тангас, оконам баран хлор беге, ол оксид графена бистах пятне, раз и раз свойства дах полар. Холовор датчик термурхэп, датчик влажности, датчик освещения, датчик сердцебиения, индиокудук. Он холовор, он там просто один, он там краска кудук биенка ган, холовор краска кудук узором ромбранган, сразу там аскабет яр датчиком ран, он уже встроенный устройство ромбран, а че на холовор, например, тохтяхави, устройство для мониторинга жизнедеятельности, где кудук полар холовор, эти спортсмены ргада на лах полон хэп, хайдах хюрелларе то во время тренировки сюрхтерах отдых тебереи не кудук эвитер то военные драгоданы МЧС драгоданы то мониторинг жизненных показателей дев кудук. Манна тугай мега дурюхан хэпту тике пся бит таргиттен бо манна блин. А то тух блин на рабы работает только дремите. А то гуманна бо оборудование тугнан критика всех пинеп бывала на тух интегроспектр один установка. Был атомно-силовой микроскоп, совмещенный с Рамановским спектрометром, ем был. Осынан графен ден на хатя раз, меня перед тем, когда берет атом слой, ольгим была на кинене киятан хараган карбет еще дик. Тепча раз, почти прозрачный дик хайп, кудры костер. Он ольгим была на киеман на карантуран был графен лывытен этеркогох. Кейхатан атын методын әппәккен, оны бұл Рамановская спектрометрия дененін әрін графен точно үлбіккен әрбелі қынзапте өкіддік. Тоғысынан ұрық установка, бұл НТМДТ ден Российская Зеленоградка бар компания оңыр бұл установка та, уникальны де қап. Тоғы уникальны әден атын-силовый микроскопы күтті сомещенный. Ол ата холор беге болланы көпкірі объекттері поверхнығын көрі көрі бүт, сразу онны же ол спектрін измеряйді құтынып. Бұл етенлік наноструктуралары чиншерге ағыры туғалақ. Тоғысының бұл оборудование бар болын беге қа арасы Новосибирск аттан, Москва аттан, ен образец тұрғыталар мұнын измеряйдіргі. Ото он на Эльбах совместная статья была, он грубо под, Маннадюковская габарда институт трагата, а у другого имеете раз фаза материалов и нести для другого инструмент, полезный. А то у компьютерка только ровите, а там дуйте? А то был компьютер, говорил, она был тох спектрометр туга кардерер, ола атомный силовой микроскоп, блин, профили костентрер, холобр. Там она тох тун каре хлор эти атомные силовые микроскопы нам анк тун каревит профиль поверхности якудук он ханнак точка беги туго спектром карех потом барер бутен лан карен кирем баравит якудук оно хлор эти нек каре он куб каре тох наноразмерный объектор карех хаб хирбен нанометр хлор размер дах листа карем баранган он на о манакарех баререкинем баранган спектром каренган
тох хетерене бит бахаран дия кутук. Дөнтерене юп сенен туз бегар онна кол бара докторун ин сен эреллер ду. Ата осына наука ден то интерегне. Мен ки илла даганы кайдар жарыктан мат диханыгын ду кайдагай. А вот дига мин ханавар наука ден онук жавиле диханын ким бар жарыктан хеп диханын он товара гениальны ки ден им боланнар тох. Просто киная келенген. Ата он бастан туран, конечно, творческая ле наука. Бен аягын, бен токуй даңын тахарагын дегудык оны химбир онык аяр үлага жаржоннор аны даана үйдүлдөр оло яныбын. То онна күнай кыракыралы хайдан хекканады, потому что наука ден постоянный ники бар турар. Ыяы даана хавсаңа туара ханганы билен хеллер. Холовор онна билеген интернет бар болан, барата биллер болан постоянно ханга такка турар. Холовор тугары токуй дугун. Антон бирин на карбитин уже ханнер катега кимеронган кеш полроровон он уже. Олхин тох иксаллах, он на постоянно биан сайнер трухтахан, постоянно гаджихтахан, ханга билин билхаджихтахан. То он на усынан творческой левола интересней, холор ту бар органаягын, ту бар органын жарктанагын деп курдук. Биан интересней проектор гынталангын. То он на то товар старбун кефсир был хана килнереми хенгареллер, то то бетуля хадере кинен хайлар то мин он хайлар не. Се бол чугай махтала яха, се дане нигер, си ти хине бара бут. Кун до атар хатуглу линги федеральни университетан биги, бухакобану бутун, бухефир бутун тумик тубут, махтала тенге олон кефсир хадере.